ddau o'r gloch cawn raglen i'r merched, bennaf, lle fydd y cogydd Mister Dydl Dudley Blueberry yn mynd i greu sut i wneud cacen Dolig go arbennig. Ac yna, am dri, awn i Stadiwm y Mileniwm i gael sylwebaeth fyw o'r gêm rhyngwladol rhwng Cymru a Ffrainc efo Lefri Siân. Yy. Ac, yy, ac ar ôl hynny, awn yn syth i'r Pafiliwn yr Eisteddfod Genedlaethol at seremoni goreni Goroni'r Bardd. Yym, o, diar. O, fi 'di gwasgo'r botwm anghywir. Mae rhywbeth mawr 'di mynd o'i le. Prynhawn da, a chroeso arbennig iawn i chi i'r ornest pwysig hon rhwng. Yr Archdderwydd a'r Prifardd Selwyn sydd yn awr yn cerdded i lawr yn osgeiddig tuag at y. Bowlen gymysgu. Cofiwch bod yn rhaid cael popeth mewn llefen cyn cychwyn. Poeri ar llawr. Hyn wrth gwrs yn arferiad traddodiadol i sawl un sy'n chwarae. Telyn, ie, telynores o Sir Gâr sydd ar y tanau heddiw, yn ei gwisg o. Bwda bawb! Odi wir, mae'r cae wlyb iawn ac yn anodd chwarae arno. Ond yn awr, mae'r chwaraewyr i gyd yn sefyll yn barod i glywed yr anthemau cenedlaethol yn cael eu. Berwi'n ysgafn yn sosban fach, er mwyn i'r wisgi mynd syth i mewn i'r ffrwythau a. Plant bach sy'n dawnsio'r ddawns flodau. Yn eu dilyn hwy y mae'r morynion, sef. Duncan a Adam Jones, yn eu crysau cochion tynn ac yn canu. Cer dant i gyfarch y bardd buddugol. Mae'r goron eleni yn rhodd. Hen seiniau'ch budr. Yn medru arafu'r coginio. Ond wedi ei lanhau yn lân, cofiwch rhoi'r gwres i lawr. Yr asgell dde gan daclo. Y prifardd Dic Jones. Yn y sosban. Digon o fenyn ar. Gwaed! Gwaed sy'n rhedeg i lawr y goes. Ac o, roedd hwnna'n dagr. Englynol. Torrwch y ceirios efo. Cleddyf yr orsedd. Ac yna, A'i gychwynnir y gêm iddo chwythiad. Y corn gwlad, ac yn ôl yr arfer mae'r gynulleidfa i gyd yn. Ddrio yn ysgafn yn y sosban fach. Ychwanegwch yr wyau gan eu dorri'n gyntaf. Ar ben y bardd buddugol. Cyn bo hir gwelwn y goron hardd hon a. Pwys ychwanegol o flawd er mwyn gwneud y gymysgedd yn dewach fel. Da iawn, neu. Meistres y gwisgoedd, sydd yn awr yn cerdded efo'i gosgordd at. Sgrym, ac mae'r bêl i mewn ac yn cicio'n hollol walltgo, mae. Y bardd buddugol eleni sy'n ŵr canol oed. Salw iawn. Hynny yw, os nad ydych am guddio'r holl gymysgedd efo'r eisin a. Gwallt! Mae prop Ffrainc tynnu gwallt y refferî, ac edrychwch, mae'n ei. Dorri'n hanner i wneud dwy gacen fach. Er mwyn cael digon o. Heddwch. Rhwng y ddau dîm. Y mae'r gêm yn ôl dan reolaeth ond gwelwn. Delynores Sir Gâr. Yn rhedeg i lawr yr asgell. Am y deisen Nadolig. Ac yn sgorio! Dwy gainc arbennig iawn i gyfarch y bardd. Wedi'r canu rhoddir y goron. Dros y pyst! Ac i mewn i'r ffwrn lle mae. Dyna nghanol y dorf sy'n gweiddi. Am heddwch! Wel wir, mae pawb yma'n hapus yn y. Sinc. Rhestru hir yn cael ei golchi a'i socian. Efo archdderwydd Cernyw sy'n dilyn y. Sosban fach a Chwm Rhondda yn cael ei bloeddio'n hollol afreolus gan. Gôr yr Eisteddfod a. Santa Clôs. Ar ben y gytyn. Yn wir fwy diddorol i. Bawb a'i pennau i'w mwd gan gynnwys. Y Prifardd Dic Jones. A'r eisin i gyd yn dyner ar y gytyn. Cofiwch ei chadw mewn. Hen sanau dref Lleder. Wisg wen sy'n edrych yn hardd iawn ar ddiwedd prynhawn. Twy. Mae'r gacen bron iawn yn barod i'w thynnu allan o'r. Sgrym galed eto. Gan ferched y ddawns blodau sydd bron wedi cyrraedd. Diwedd y gêm a mae Chymru wedi ennill o 7. Cyrraedd. I ddim! Ond yn awr mae'r Ffrancwyr yn. Eistedd yn y tywyllwch yn y pafiliwn. Blasus. Newid y crysau efo'r. Llenni mawr o flaen y llwyfan. Felly oddi wrtha i. Marzipan. Eleni llai.